эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Култуура үөрэх уонна инфраструктура эбийиэктэригэр тутуу үлэтин Ил Дархан Айсен Николаев көрдө. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа быйыл биэс идэҕэ устудьуоннары ылаллар, докумуону тутуу салҕанар. Киин куоракка оскуолаҕа тэринии саҕаланна, Комсомол болуоссатыгар атыы-эргиэн дьаарбаҥката тардылынна. Өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар саҥа ойуур баһаара бэлиэтэммэт. Экология министиэристибэтин иһитиннэриитинэн 1 мөлүйүөн гаас сиргэ 52 баһаар Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Мииринэй, Ньурба, Өлөөн оройуонугар баара биллэр. Ааспыт сууккаҕа 68 гектар иэннээх сиргэ икки баһаар бохсулунна. Билигин Кэбээйи оройуонугар үлэлиир бөлөххө эбии исписэлиистэри ыытаары бэлэмнииллэр. Уоту бохсууга уопсайа 469 киһи уонна 34 единица техника үлэлиир. Култуура, үөрэх уонна инфраструктура объектэригэр тутуу үлэтин Ил Дархан Айсен Николаев көрдө. Аан бастаан киин куоракка тутуллар бастакы нүөмэрдээх оскуола дьиэтигэр үлэ хаамыытын хонтуруоллаата. Манна сүрүн оҥоруу түмүктэнэн, балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн эбийиэк үлэҕэ киириэхтээх. Түөрт этээстээх оскуола 253 оҕону батарыахтаах, ол иһигэр алын уонна улахан сүһүөх үөрэнээччилэрин. Оттон Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинигэр үлэ эмиэ салҕанар. Бүгүҥҥү туругунан эбийиэк 80% бэлэмнээх. Рабочай бөлөх Михаил Николаев проспегар уонна Сэбиэскэй армия биэһин сыла уулуссаларга ыытыллар үлэни эмиэ көрдө. Онуоха Айсен Николаев бэдэрээттээх тэрилтэҕэ өрөмүөн үлэтин тэтимирдэргэ дьаһайда. Биһиэхэ тон былаҥҥа быйыл Держим уулуссаны биир суна саллыахтаахпыт биһи от Крупской до улицы Юнского. Ити үлэни биһи в начале сентября хаалыахпыт. Онно харсын улица Михаила Николаева Сабылан турар биһэ билби курдук харсын аһыктаахпыт эбиэги. Хүрүн үлэтэ диэн онно вынос газопровода барта, уонна устройство футляра водопровода оҥорбуппут. 50 лет советской армии биһиэхэ былаҥҥа от Бабушкина до Ливаневского биир слой асфальтахтаахпыт. Уонна от Ливаневского до Кальвица переходной тип покрытия оҥортаахпыт. Оттон Дьокуускай куорат баһылыга Дмитрий Садовников хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүү 2019-25 аадырыстаах программа хаамыытын көрдө. Баһылык түөрт эбийиэккэ сырытта уонна босхоломмут сир учаастактарын инники туһаныыга сыһыаннаах боппуруостары дьүүллэстэ. Быйыл киин куоракка уопсайа тоҕус эбийиэк көтүрүллүөхтээх, олортон түөрдэ Сайсары оройуонугар баар, ураты болҕомто Новокарьернай улууста түөрт үс дробь үс нүөмэрдээх дьиэтигэр баар хаарбах дьиэҕэ уурулунна. Айаммыт түмүгэр бу Новокарьерна 43 дробь 3 аадырыска кэллибит. Манна бу дьиэ куорат балаансатыгар суох эрээри дьиэ бэйэтин туруга мөлтөх буолан биһиги болҕомтобутун ууран манна баар дьоннору бэйэбит маневреннай фоммутугар көһөртөөтүбүт. Биир эрэ ыал көспөккө сылдьар. Оннуттан ити ыалы кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Дьиэ туруга күнтэн күн мөлтөөн иһэр. Самнара бу кэлэн турар диэхпин сөп. Онуттан биһиги бу боппуруоһу тиһэҕэр тиэрдиэхпит диэн эрэллээхпит. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр хаста программа үлэлиир. Ол курдук илиилэригэр-атахтарыгар араас эчэйиилээх бэтэрээннэр социальнай, психологическай чөлүгэр түһэриини ааһалларыгар анал программа үлэлиир. Холобура, массыына ыытарга. Манна пациент когнитивнай функцияларын тургуталлар. Оттон уопсай түмүктэрин көрөн, психологтар реабилитация программатын табыгастаах гына уларытан, көннөрөн биэрэллэр. СВО кэнниттэн кэлбиттэрин кэнниттэн олоххо киирэллэригэр реадаптационная ресоциализация ааһалларыгар анаммыт үлэ. Тоҕо диэтэххэ, холобура, туох ити сэриигэ баран кыттыбыт уолаттар киилэр уларыйаллар, өйдөр-санаалара уларыйар, уонна кэлэн урукку буолбатахтар, оттон туохтара холобура эйгэлэрэ окружениелара буоллаҕына туохтар урукку уруккулуу кини көрөллөр. Ол иһин буоллаҕына хаҥаттан болоххо киирэллэригэр бу үлэ кинилэр бэйэлэрин бэйэлэрин өйдүүллэригэр анаммыт үлэ. Дьокуускайга репродуктивнай медицинэни, биоинформатиканы уонна генетиканы сайыннарыыга анаммыт норуоттар икки ардыларынааҕы иккис симпозиум үлэтэ саҕаланна. Национальнай медицина киинигэр икки сүүстэн тахта кыттааччы, ол иһигэр аан дойду уонна Арассыыйа сүрүн экспердэрэ муһуннулар. Исписэлиистэр репродуктивнай доруобуйаҕа аныгы хайысхалары уонна саҥа киллэриилэри күн устата ырыталлар уонна эко-боротокуолларын хаачыстыбатын итиэннэ көдьүүһүн тупсарыыга сүбэлэри, стратегиялары тобулаллар. Быйыл ураты болҕомто аныгы генетическэй чинчийиилэргэ биоинформатика анаалыһын уонна персонализированнай эмтээһин ньымаларыгар уурулунна. Эколабораториябытыгар улахан аудит буолуоҕа. Бу аудит кэнниттэн эмиэ биһиги улахан организационнай уонна управленческай решениелары ылыахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу билиҥҥи олох ирдэбилинэн биһиги эмиэ тэҥҥэ хардыылыахтаахпыт. Бу тэрээһиннэр барыта биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев 30 сыллаахха дылы доруобуйа харыстабылын сайдыытын программатынан буола турар. Онон оттон биһиги бу программаны үлэҕэ киллэрэммит, үлэлэтиэхпит диэммит эрэллээхпит. Саха сиригэр Земскэй эмчит программанан улуустарга медиктери ыытыы салҕанар. Быйыл медицина тэрилтэлэрэ 106 үлэһити, 73 бырааһы уонна 33 биэлсэри ылар былааннаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥэ программа кыттыылаахтары кытта 62 дуогубар түһэрсиллибит. Ол иһигэр быраастары кытта 39, биэлсэрдэри кытта 23. 2025 сыллаахха Земскэй эмчит программа көмөтүнэн Саха сирин медицина тэрилтэлэригэр 111 исписэлиис үлэҕэ анаммыт. Былааннаммыт миэстэ барыта туолан, тустаах барыл 100% көдьүүстээҕин көрдөрбүт. Сонуну салгыыбын Сунтаар Хоротугар бу сайын улахан алдьархай таҕыста. Оскуола дьиэтэ бүтүннүү умайда. Ол туһунан уонна үөрэх министрэ Сунтаарга үлэтин туһунан биир идэлээҕим Тускулана Горохова Кобельянова сырдатар. От ыйын үһүс күнүгэр Хоро нэһилиэгэр айылҕа ходуултан улахан алдьархай таҕыста. Ол курдук, илин өттүттэн күнүс үс чааска хараҥа халлаан кэлэн этиҥнээх чаҕылханын биэрэн, чаҕылхан трансформаторга түһэн баран уот ситиминэн бу оскуолаҕа киирэн, бүтүн дьиэ барыта уокка былдьанна. Хоро оскуолата быйыл төрүттэммитэ 95 сыла. Оттон бу умайбыт дьиэ 1976 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Лоп курдук, бүон сыл аннараа өттүгэр. Бу күннэргэ саҥа оскуола тутуутун күргүөмнээх үлэтэ бара турдаҕа дьиҥэ. Оттон бу бэлиэ сылга маннык иэдээн тахсыбыта киһини улаханнык хомотор. Хара былыт кэлэн этиҥ эппитигэр буоллаҕына, бу баһаар буолан бүппүтүн кыра оҕолор улуус саһадьыр оҕолор кэпсииллэринэн бу проводынан уот манна бу оскуола илин өттүнэ бу өттүгэр түспүт, киирбит. Оскуола биһиги нэһилиэкпитигэр хаамай тутаах тэрилтэ биһиэхэ нэһилиэк дьонун эргэтин оскуола тутуута улаханнык долгутар. Чаҕылхантан уот ситимэ быстыбытыттан Билайн сибээс эмиэ ньим барбыт. Баһылык 10 километрдээх ыраах сиргэ сүүрдэн тиийэн баһаарынайдарга тыллаабыт. Олохтоох дьон бэйэлэрин күүстэринэн умуруора сатаабыттар, хата туох баар докумуону быыһаабыттар. Билигин балаһыанньаны быһааран 35 оҕо үс сиринэн үөрэнэргэ күһэлиннэ. Бу администрация дьиэтигэр уонна буоллаҕына уһуйааммытыгар үөрэтэр буоллубут. Оскуола коллективтара көмөлөстүлэр, фонд развития буоллаҕына уонна бэйэбит счеппутугар уопсайа 500-тэн тахха тыһыынча киирдэ. Онон биһиэхэ көмөлөспүт дьоннорго улахан махталбытын тиэрдэбит. Бэҕэһээ бүгүн Сунтаарга үөрэҕирии миниистирэ Ньургууна Соколова кэлэн үлэлээтэ. Министерство ыарахан балаһыанньаны көрөн, өйдөөн, оскуола буолар дьаһалтаны өрөмүөннүүргэ матырыйаал көрбүтэ куораттан кэллэ. Уонна дьэ, аны саҥа оскуола тутуутугар бырайыак оҥоро охсон араас программаларга киирсии саҕаланар. Бу кылгас кэмҥэ тутуллар проегы эмиэ көрүөххэ наада. Бу үтүө дьыала өттүтүнэн бу нэһилиэктэргэ 102 квадратный метрэлээх дьиэлэр тутулаллар. Оннук проегынан холобура алын класстарбытын эмиэ хааччыйыахпытын сөп диэн көрөбүт. Онон бу атырдьах ыйдааҕы сүбэ мунньахха кэлэн бу Борис Николаевич ол проегы көрөммүт оттон быһаарыныы ылыныахпыт. Оҕолор үөрэнэр, учууталлар үлэлиир условияларын тэрийиигэ улуус дьаһалтата, үөрэх салалтата эмиэ арааһынан көмө булар. Мебелинэн оҕолорго манна компьютерное оборудование уонна доскаларын аҕалан биэриэхтээх. Онно үөрэҕин министерствота эмиэ быһаарылыы ылынан биһиэхэ стройматериалны көмөлөстө, өссө компьютерное оборудование эмиэ биэриэхтээх. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн оҕолор чугастыы турар олохтоох дьаһалтаҕа, уһуйааҥҥа уонна Харысхал култуура киинигэр үөрэхтэрин хаҕалыахтара. Онтон бу киэҥ онобуллаах Сунтаарбыт улуугар историятыгар киирбит үс министри үөрэтэн таһаарбыт оскуолаҕа көмөлөһүөн баҕалаахтар пуонда нөҥүө күүс көмө буолуоххутун сөп. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Хоро нэһилиэгэ. Кин курукка оскуолаҕа тэрийии саҕаланна, комсомол болуоссатыгар атыы-эргиэн дьаарбаҥката тардылынна. Манна канцелярскай тэрилтэн саҕалаан оскуола форматыгар, спортивнай көстүүмҥэ, атах таҥаһыгар тиийэ араас барыта баар. Онуоха тас дойду да, Арассыыйа да оҥорон таһарааччыларын табаарын булуохха сөп диэн атыылаһааччылар бэлиэтииллэр. Оттон Росстат көрдөрүүтүнэн Арассыыйа үөрэнээччитин оскуолаҕа тэрийиигэ ортотунан 18 тыһыынча наада. Бу сыыппара ааспыт сылтан 11% үрдээбит. Атыы-эргиэн дьаарбаҥката балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр диэри үлэлиир. Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа үөрэххэ туттарсыы буола турар, быйыл биэс идэҕэ устудьуоннары ылаллар. Докумуон тутуута атырдьах ыйын 25 күнүгэр диэри былааннанар. Салгыы көрөбүт. Өрөспүүбүлүкэ орто анал үөрэҕин тэрилтэлэриттэн биир бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэх кыһата Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум буолар. Эдэр ыччат идэни баһылыырыгар манна бары усулуобуйа баар. Тохсус кылаас кэнниттэн мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, 11 кылаас кэнниттэн мастер по лесному хозяйству, безопасность на акватории, организация оперативного экстренного реагирования в чрезвычайных ситуациях уонна платнайга правоохранительной деятельностиҥҥэ. Быйылгы КСПБ 100 миэстэҕэ 125 заявление киирэн турар. Саамай элбэх заявление тохсус класс кэнниттэн мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей оҕолор биэрдилэр. Араас улуустартан абитуриеннар күннэтэ кэлэ тураллар. Манна үөрэнэр устудьуоннар республика уонна Арассыыйа таһымнаах күрэхтэргэ олус үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Бу Үөһээ Бүлүүтээҕи техникумҥа докумуоммун биэрэ кэллим. Техникаҕа сыһыаннаах буоламмын автомеханикаҕа биэрдим. Бу техникум олус үчүгэй дииллэр, дьоннор кэпсээннэринэн ынырык үчүгэй дииллэр. Манна кэлэммин туттарса сатыыбын. Үрдүк таһымнаах үлэлииргэ бэлэм кадрдары сатабыллаах исписэлиистэри таһаарар техникум үөрэтэр базата сыл ахсын тупса, сайда турар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Усуйаана оройуонуттан анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт бэтэрээннэргэ аналлаах ытыы национальнай көрүҥнэригэр өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх Дьокуускайга буолан ааста. Барыта 16 улуустан, 4 тахса спортсмен «Патриот» спортивнай-патриотическай кулууп территориятыгар күөн көрүстүлэр. Турнир программатыгар Тетерев, Куропатка уонна да атын эрчиллиигэ уолаттар пневматическай бинтиэпкэнэн итиэннэ бэстилиэтинэн ытыыга маастарыстыбаларын тургуттулар. Ону таһынан «Океан» диэн позывнойдаах анал байыаннай дьайыы кыттааччытыгар анаммыт «Медик» диэн байыаннай эрчиллиигэ эмиэ тургутууну аастылар. Биатлон курдук. Сүүрэн кэлэ-кэлэ туран эрэн ыталлар бириэмэҕэ. Онно нормативтар бааллар, үһүс, иккис, первый разряд кандидат мастера спорта толоруохтарын сөп. Упражнение медик диэн бар именно кыргыттарга аналлаах. Ити буоллаҕына бу Устьяна биһитэр Устьяна оройуоннара. Ол онно эмиэ 10 метреттан из-за укрытия таҕан саһан туранган үөһэ дроннары тар курдук 5 метр үрдүктээҕи таҕан 100 метрга эмиэ мишеня аҥаара көстөр от быыһынан атаҕын 130 метрга эмиэ ытан эрэн атаҕын 4 метрга ыраахха эмиэ дьонно сложные упражнениялар эмиэ. Бу чааска тахсах тахсан уммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.